Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah. Kembali kepada adalah poin yang ditentukan, yaitu penataan pengawasan produk halal. Halal haram na dua. Langsung mantong hana lé, hana lé nyak ni, nyak ni niku. Boleh keumaah. Halal dan haram na dua. Imma halal haram li zatihi wa imma haram li aridih. Halal juga demikian. Halal li zatihi dan na halal li aridih. Artinya droe barang haleue. Soe macam, soe macam teuk karena nyan haleue. Droe barang hareuem, soe macam teuk karena nyan hareuem, sehingga kon nyan han hareuem. Contoh yang paling mudah. Sôk bajée biasa nyoe haleue. Watée lheueh geuniet nawaitul hajja umrata hareuem. Hajat sôk bajée biasa padub payah boh pakaian ihram. Nyan geukheun haram li aridih, kon hareuem li zatihi. Kemudian adalah geutanyoe ngon gob hareuem. Geutanyoe ngon ureuëng laén hareuem. Lheueh adalah qabiltu nikahaha ka haleue niku. Nyan haleue kon haleue zatihi, haleue li aridih niku. Huköm droe ka troh meunan karena melalui pernikahan. Karenanya jamaah yang terhormat, tentang hal halal dan haram jelas hadis, al halalu bayyinu wal haram bayyin. Nyang haleue hana ureuëng Aceh nyang hana turi, dan nyang hareuem hana ureuëng Aceh nyang hana turi. Cuma nyang na, wa bainahuma umurun mutasyabihat. Adakala sang-sang hana meuri, adakala tapura-pura hana turi. Itu sagai. Itu wa bainahuma umurun mutasyabihat. Jadi dengan karenanya, geutanyoe adalah uroe nyoe sebagai mensosialisasikan, yaitu tugas MPU tingkat 2 Aceh Utara, dipercaya oleh memang tingkat 1, disiapkan dana oleh tingkat 1, supaya adalah geuyue mi beurata mandum hal nyoe sampaikan kepada seluruh lapisan masyarakat, baik nyang na di Aceh Utara dan nyang na kadang-kadang di kabupaten nyang na laén. Abu jamaah dan Bapak Geuchik pimpinan desa dan nyang lôn tuan muliakan seluruh jih. Apabila jelas halal dan haram itu, adakala halal karena li zatihi, adakala halal karena li aridih, maka tacicok saboh-saboh nyang toh haleue dan nyang toh hareuem pokok. Sesudah taturi nyang toh haleue, nyang toh hareuem pokok, pakon huköm agama hikmah neupeugét haleue, walaupun bak buet Allah Taala hana meukeusut. Hikmah neupeuhaleue buet nyan lé Allah pakon, dan hikmah neupeuhareuem buet nyan lé Allah Taala pakon. Nyang peugét makanan adalah Allah. Nyang peugét ureuëng adalah Allah. Nyang peugét honda adalah Jepang. Nyang peugét peue minyeuk ipajoh pih Jepang. Sama dengan pakai minyeuk solar bak memang pabrik mesin ipeugét bensin, nyan kon salah ureuëng peugét, bangai ureuëng pakai. Na bahaya? Bahaya. Lalu meunan nyang pakai adalah bensin, pakai solar salah. Nyang pakai solar, pakai bensin salah. Inilah makna jih. Makanan Allah peujeuet, ureuëng Allah peujeuet. Peue atra nyang jeuet jipajoh lé ureuëng sesuai dengan peue atra nyang ka neuteupeue lé Allah Taala. Satu. Maka karenanya dasar semula adalah bandum peuneujeuet dan barang nyang neupeugét lé Tuhan adalah memang itu makhluk Allah. Peue atra nyang ka neusampaikan lé Teungku, "Kulu min thayyibati ma razaqnakum." Tentu thayyibat nyoe kon mamèh. Thayyibat nyoe kon kira-kira jih rasa na gizi. Thayyibat kon meutamah stamina. Meunyoe lahé ayat Quran, "Kulu min thayyibati," di pajoh nyan stamina. Ada tajeuet nyan maséh malam jeuet meujaga han teungeut. Thayyibat, nyan kon thayyibat rasa Quran, thayyibat geutanyoe nyan. Pakri cit min thayyibati adalah dalam pandangan agama, dia itu menguntungkan kepada jiwa dan menguntungkan kepada raga. Artinya, jasmani menguntungkan dan rohani juga menguntungkan. Kalau demikian adalah efek daripada barang haleue menyegarkan kembali jasmani dan adalah menyegarkan pula kembali rohani. Haleue dan hareuem itu maknawi. Hana deuh takalon. Nyang toh haleue, nyang toh hareuem, han deuh. Peue atra nyang toh lam barang toh neusöm haleue, lam barang toh neusöm hareuem, deuh rayeuk. Allah neusöm hareuem lam najih. Neusöm hareuem kira-kira bak najih. Najih hana deuh taeu, bak iduek najih deuh taeu. Neusöm hareuem lé Allah Taala lam najih. Dan neukalon nyang toh najih, han deuh neuku. Pat toh iduek najih, deuh. Mana nyan teumpat iduek najih. Darah teumpat iduek najih. Demikian pula barang-barang nyang laén teumpat iduek najih. Nyan teumpat iduek najih. Nyang najih dalam jih. Dalam ié manok na neuku. Pakon? Karena makna najih amr ma'nawiyun yamna'u sihhatas shalah. Toh najih amrun ma'nawiyun, satu memang bentuk, tetapi dia barang itu ada ma'nawiyun, jih na rupa hana teutu'oh, jih na rasa hana teutukri teuteugeu, jih na su jih hana. Itu amrun ma'nawiyun. Kalau demikian adalah dalam darah, adalah darah itu benda hissi. Lam darah na najih. Peue atra dalam darah? Kon darah, tapi nyang jeuet keu huköm lam darah. Han mungken tapeusiblah barang darah tapinah apabila kon tajaga bék keunong darah. Nyoe apa boleh buat nyoe? Barang lam darah bék keunong bak geutanyoe. Kiban cara tahindari bék keunong barang lam darah, pinah darah. Barang lam ék manok bék keunong ngon seumayang, kiban cara seungkara jeuet tapinah barang lam ék manok, ada keunong ék manok dapah na bupu nyoe. Tetapi taneuk pinah barang dalam ék manok han jeuet, maka teupaksa jih payah tapinah ék manok nyoe. Karena najih amrun ma'nawiyun yamna'u sihhatas shalah. Apabila najis itu amrun ma'nawiyun yamna'u sihhatas shalah, menghilangkan benda maknawi harôh memang benda maknawi. Nyang ék peugadôh barang na hana deuh, soe ék peugadôh, jih na bék deuh. Nyang ba ukoe keuman. Toh contoh jih, nyang ék peugadôh hadah dan najih geutuléh lam kitab, ma'un tahirun mutahhirun. Ma'un tahirun deuh, mutahhirun han deuh nyoe. Ma'un tahirun mutahhirun, ie suci menyucikan. Ie suci deuh taeu, ie u, ie teh, ie kupi, ie suci. Dalam menyucikan hana deuh. Adakala hana deuh taeu di jih na, adakala hana neukeubah nyang dalam, maka kan hana deuh taeu. Maka neukeubah benda maknawi di dalam ie, lam tujoh macam ie. Nyoe bicara ngon ie. Ie langét, ie laôt, ie mon, ie krueng, ie walaka ie, hai tujoh macam. Nyan lam tujoh macam ie nyan, ie hissi, benda nampak. Lam ie nyan na neukeubah amrun maknawi. Peue amrun maknawi lam ie mon? Mutahhirun. Peue amrun maknawi lam ie laôt? Mutahhirun. Seulama gohlom na hal-hal nyang beurubah. Gohlom jeuet keu ie mustamal, gohlom jeuet keu ie najih, gohlom, gohlom, gohlom dia. Pokok teuh nama ie. Maka meunyoe meunan antai taneuk rhah najis, harôh deungon saboh alat meubarô item minah najih adalah deungon sesuatu yang dalam sesuatu itu ada amrun maknawiyun. Peue atra amrun maknawiyun? Tarhah ék manok. Sangkira ék manok mantong peureulée peugadôh adak ngon tisu talap jeuet. Karena tasampôh ngon tisu meulhèe goe warna hana lé warna ék manok, bèe hana lé bèe ék manok, rasa hana lé rasa ék manok. Tapi nyang barô gadôh adalah benda hissi. Barang dalam ék manok gohlom gadôh. Pakon keu jeuet gohlom gadôh barang dalam ék manok? Karena dalam tisu hana sapeue na amrun maknawiyun. Maka dengan karena yang demikian, dalam eungkôt na darah. Apabila darah di dalam eungkôt na, sama dengan tapinah darah ngon ujong sikin mantong bakri. Nyang gadôh darah, barang lam darah na gadôh. Kemudian tasampôh mantong bakri takreh, nyang ka gadôh adalah lahé, barang lam najih nyan hana lom gadôh nyoe. Oleh karena yang demikian, harôh tarhah eungkôt, bèk lé tangieng kiban rhah ngon nyang dalam ie nyan na amrun maknawi. Ngon ie u tarhah suci walaupun hana cit darah, han lé. Ngon ie teh tarhah ie gleh, han lé. Demikian pula ngon ie laén nyang kon ie tujoh macam dan ka ataupun ie mustamal, ie galeh, han. Takrok, takreh bacut-cut ngon ujong sikin, ie gadôh, han. Peue han gadôh? Han gadôh amrun maknawiyun, wal empat amrun maknawiyun ka gadôh. Oleh karena yang demikian, haleue tersebut adalah yang pokok jih. Rhah makanan peue nyang ka disampaikan lé Teungku adalah, "Ya Rabbu, ya Rabbu," sehingga pada ujong kaifa yustajabulah. Kon meucéh tajak cue atra gob han teurimong doa. Karena jak cok atra gob pih hareuem. Pajoh atra droe ngon péng droe, péng haleue, péng teuhareukat, tapi hana gleh darah, hareuem cit Teungku. Apabila demikian, fa kaifa yustajabu lah? Kiban neuteurimong doa? Meunyoe nan adalah hikmah. Bék kira-kira keunong barang hareuem, nyak neutueng lé Tuhan peue atra nyang droeneuh peugah. Hikmah tapajoh barang haleue, nyak peue nyang droeneuh lapor lé Allah, bak Allah Taala neuteurimong. Kembali, toh-toh nyang kira-kira nyang jeuet keu produk keudeh. Meunyoe nyoe ka lheueh beureuséh, maka peue atra nyang tapeugét itu akan beureuséh. Balek sapeue teuk. Boh manok adalah beunda suci, teutapi adalah bak kulét boh manok beunda najih. Na lam kitab I'anah geutuléh, boh manok watée lahé suci Teungku, kareuna kulét boh manok hana peue-peue meu'ah. Nyoe meunan, nyoe pakon cit najih, kon nyan najih Teungku. Lheueh itoh rhot lampung, lampung ék deh. Keudeh keunong Teungku. Sangkira lé toh manok dia sambot bak jaroe teuh hana peue-peue Teungku. Wani toh, tatheun jaroe teuh. Nyan bakri, sampôh jih bak pajén. Pih teuh lheueh rhot, rhot lampung, ka kuta Teungku, maka meunajih. Alheuh nyan pakri, kawa tacok, imé lé ureueng ruti murtabak. Tapuwoe peugöt rumoh, beunai rumoh. Tacok boh manok, laju geumat lé ureueng boh manok hana geurah ilée. Hok geukok geuramah, bahkan geuramah jinoe wak murtabak hai teumeuhok Teungku. Bék ôk sagat trek teupeu ru Teungku. Alheuh nyan bak jaroe jih nyoe cit, nyan ruti murtabak anda peugöt, na najih puhan Teungku. Meunajih, pakon geuh meunajih, murtabak najih, aridi. Nyoe kon zati. Kon droe boh manok nyang najih, kon murtabak nyang najih. Dan kon nyang tapeugöt mata sapi dan kira-kira nyan ilmu nyang najih Teungku. Tapi kana salah. Satu. Nyang keudua adalah sie. Sie suci. Teutapi darah nyang na dalam, nyang ka na deuh bak sie, maka darah nyoe hana suci. Apabila hana suci darah, paki huköm, peugöt mi udeueng. Peugöt adalah mi eungkôt sie. Peulom uroe mak meugang, dibi sisi ôn teupat. Tamé bak ureueng peugöt sie, troh keunan ditak-tak lé ureueng nyan, hai teumeuhah keu laén, dipasoe lam piréng jirah. Nyan bak jirah lam piréng kon hana beutôi ngon ié, ié memang jacok ngon ié mon, tapi kareuna niet ié itiek barang u dalam, han suci Teungku. Ka putéh haré, ka putéh sama dengan nyang gleh warna, najih basot. Keumudian icok itiek lam beulangong, meunajih Teungku. Ada tapajoh pakri, lôn hana lôn cu, ada hana lôn cu pih hareuem. Pakon hareuem? Najih. Keumudian bakso biet cit. Nyang geubloe bakso cit nyoe kiban cara beuntuk geurhah, meunyoe beutôi rhah, kon bakso nyang salah, teutapi kaifiat cara peunggunaan. Maka karena yang demikian, sidang jamaah yang terhormat, apabila meunan beulakukan peugöt mi, teuka geutanyoe nyang ka nicih bacut, kana ka lheueh tabeuet. Peugöt mi, tabloe eungkôt sie, tamé sie, siôn di bilangan, darah keudroe di luwa. Nyoe bék sigoe neupeugöt ngon ureueng laén, mi lôn neupeugöt meukleh saboh sidroe, neukeupeu, galak lôn saboh sidroe neupeugah, bék neupeugah huköm neuku. Oh, ka jeuet, neupreh sateun teuh singoh. Ban singoh ipeugöt rot tanyoe saboh, suci. Atra tanyoe mé suci, beulangong nyang ka irhah meunokon, na irhah balek Teungku. Atra suci Teungku, suci, han suci Teungku. Mangka meunan mandum soe salah, bandum teuh salah. Hana tapeurunoe troh keunan bak ureueng meukat mi, han geutem meurunoe nyan lé ureueng meukat mi, sama juga. Mangka peue tapeuhék that keu ureueng meukat mi nyang ka gob, i rumoh ka tapeurunoe Teungku, nyang sajan droe teuh, gohlom salah nyoe juga. Maka di antara hikmah turunnya MPU adalah mensosialisasi adalah lagée-lagée nyoe mandum. Hana geulantoe jak u mandum rumoh, kana geuundang geusyik, geusyik nyang peutroh mandum rumoh. Hana tajak mandum rumoh, ka taundang Teungku Imum, karena Teungku Imum nyang akan peutroh. Maka kemudian lepaskah ureueng nyoe ka lheueh geupeugah huköm hareuem, ka leupah Teungku. Adak Teungku Imum di gampông meunan cit, na payah geujak rot rumoh, nyoe ureueng nyoe jak rumoh droe, jak peugah kiban cara rhah boh manok, na payah hana Teungku. Peugah mantong, teumalam na beuet meulasah Teungku. Ka glah Teungku Imum, bék susah that rot rumoh, bék tok pintoe Teungku. Singoh geupeugah lé geusyik, lusa na sosialisasi, ka glah geuh. Pakri kon glah, han tajak geutanyoe, kon salah droe nyan hana neupeugah. Sudah, ini adalah salah satu daripada ciri khas. Kembali. Meunyoe meunan adalah najis amrun ma'nawiyun. Meubarô item gadôh deungon amrun ma'nawiyun. Han gleh najis dalam ék manok ngon kon beunda nyang dalam beunda nyan hana amrun ma'nawiyun. Maka meubarô gleh ngon ie laôt, lam ie laôt seusampéng ie tahirun, maka dalam ie laôt na mutahirun. Nyang tukang peugleh barang dalam ék manok peue atra, barang lam ie. Kon nyang tukang peugleh najih ie. Pakri cit ie kon jipeugleh najih, peue cit ie peugleh ék manok. Najih hana peugleh Teungku. Hadah, biar cit. Najis ngon hadah itu dua boh hal nyang hai teueng glah ngon geutanyoe. Maka hadas juga amrun ma'nawiyun. Barô item gadôh hadas bak tuboh, ada kala ie seumayang hadas kecil, ada kala manoe karena hadas rayeuk. Deungon ie nyang dalam ie nyan na amrun ma'nawiyun. Kiban beuntuk ie amrun ma'nawiyun? Ie nyan adalah gohlom jeuet keu ie najis, gohlom jeuet keu ie ka ubah, gohlom jeuet keu ie mustamal. Apabila ie nyang tapeulhèe nyan ie ka lheueh mustamal, adakala ie nyang tapeulhèe nyan adalah ie nyang ka ubah rasa, warna atau bèe, adakala ie nyan ie nyang ka jeuet keu najis, maka sedangkan ie tersebut tidak lagi akan menghilangkan amrun ma'nawiyun, yaitu hadas dalam tubuh. Hal tersebut adalah hal yang paling lumrah. Lalu, najis mengakibatkan kepada hana teurimong doa lé Allah Taala. Di antara doa salat. Péng nyang tabloe eungkôt di pasai eungkôt, alheueh tajok ôn 100, geupulang ôn 25, karena eungkôt bloe eungkôt 25. Peue lom nyang tabloe keu 20, geupulang 80, pasti di samping péng rayeuk 50, péng bicah na 30 teuk. Nyan péng nyang na lam raga ureueng ka eungkôt, tamat, meunyoe tamat, bulut mandum nyoe. Pakon bulut, na eungkôt geumeukat, na tima ie saboh, na ija nyang sampôh-sampôh jaroe saboh sikrek. Nyan tima ie nyan lheueh mat eungkôt laju lom tima ie nyan. Alheueh culok lom tima ie nyan sampôh jaroe nangko. Alheueh sampôh jaroe cok péng lam kantong nangko. Alheueh sampôh jaroe cok rukok lam kantong. Alheueh sampôh jaroe meunan nangko. Lé geutanyoe dipulang péng 25, péng bulut sak lam kantong, ka ibang meusi pasai, Allahu Akbar, laju keunoe, najih lam kantong nangko. Ma bakri cit le that, boh adak peusaboh nanggroe meunan peue salah. Teuma meunyoe lagèe nyan tatanyong ka keuhèk that bakri, teutab bloe mak tajak bak tukang meuh, teutab pulang péng tukang meuh, gian ada eu nangko. Nyan péng nyan hana mustahik, ka ipeusa keudéh, ka igisa bak tukang meuh. Ka igisa bak ureueng meukat ija, ka igisa keudéh bak ureueng bloe padé, teutab mé padé geujok péng u padé. Hana ta-eu teuh lé geumat ngon najih, laju lam jaroe geutanyoe. Beureuséh Rasulullah adalah nyan neupajoh suci nyang geukirém nanggroe peulaén nangko. Hana peue-peue nangko. Nyoe nan, bèk payah tasiblah bakri cit, tamé péng droe tu ubé-bé pah, enteuk geupulang péng laén bèk luntung takot ka iplueng pasai eungkôt. Han troh keunan bak payah peulara nangko. Teutapi bèk meusaja keunan, ka soe macam. Nyang leubeh parah lom nangko, leubeh parah lom nangko. Nicih bacut hana rhot até bak ureueng meukat eungkôt nangko. Meunyoe talakèe bak ureueng meukat eungkôt, takot iboh nyang ubeut BO. Kadang-kadang na kureueng meuseupeurampat gram ngon eungkôt nyan, tapiléh nyang rayeuk keudroe tadi. Tapiléh, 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 tamula nyan lhèe boh tabloe jeureubok, tapiléh nyoe ilong. Lheueh tapiléh, tacok péng. Jaroe ka that meunan nangko. Lheueh tacok péng, tacok, troh meuseujid paih di imum nangko. Nyan bakri, ji cit nangko. Pakon keu jeuet tadong imum? Dong imum ka jeuet, hana tateupeue tanyoe han sah lé dong ka meunajih nangko. Jadi, nyoe keuh kira-kira yang perlu memperdalamkan ilmu. Mudah-mudahan al-halalu bayyinu wal haram bayyinu. Nah, kemudian, sesudah penataan tersebut ka tatuli toh haleue dan toh hareuem, peue rahsia haleue dan peue rahsia hareuem, hikmah hareuem adalah lagèe nyang ka neubaca lé Teungku, kaifa kaifa yustajabulah, dan hikmah haleue putra adalah untuk menerangkan kembali jiwa dan hijab nyang na bak tuboh. Kalau demikian, haleue dan hareuem itu kembali kepada pokok, adakala zati, adakala aridi. Tersinggung bacut peue nyang ka neusampaikan lé Pak Camat. Peue MR ke nan ke? MR, atas nanti demi, ya kan? MR. MR. Nah, kemudian adalah pertemuan MR di Banda Aceh yang mewakili daripada MUI yang membidangi adalah produk halal dan haram. Aceh Utara yang diundang MPU, salah sidroe tanyoe nyang hadir, ulôn tuan hadir. Turut hadir dengan dua kepala sektor MPU. Dinyatakan toh. Hasil daripada penyampaian dan hasil daripada tulisan yang bahwa asal MR jelas min babi. Nyang keunyang peugah, ku bèk kudeungoe lom nangku. Nyang peureulèe deungoe toh tanda tanyoe, liyok nangku. Jelas daripada tabui nangku. Cuma pakri jih pakai, geupakai pih karena liet darurah. Nyan sagai keuneuk cok jalan. Nyoe asal kat daripada adalah enzim babi. Jelas. Man pakon jeuet, geumita alasan lil had, beuna liet darurah, liet darurah. Meunyoe han pun antara yue aneuk miet enteuk kira-kira polio, antara yue aneuk miet kadang-kadang enteuk memang peunan capie, antara yue aneuk miet kadang-kadang, kadang-kadang nangku perkembangan alam maju keu sadukri. Kemudian tatanyong bak geutanyoe nyang ka biasa beuet-beuet liet darurah. Nyoe meunyoe hana lôn pajoh nyoe jinoe, 2 jeuem teuk troh keudeh, habéh umu. Hideh pajoh barang nyan peue hinoe pajoh. Kiban nyang ka labét nyoe. Jeuet pajoh bangke lam laôt keunan nangku. Nyoe taneuk troh lam laôt, takot han troh peupai keudeh u Malaysia, bah tapajoh hinoe kon barang hareuem. Jeuet meunan nangku. Pane meunan ka troh deungon laôt, han ék kirém lé, han ék kirém lé, ka takot ba lôn pajoh, gidin, ubena pajoh, qadra rumhi. Ék seulamat nyawöng troh bak binéh. Nyoe barô lahé jih tasuntik laju deukon 20 thon teuk, pane liat darurah teungku. Maka kon tatulak nyan, liat darurah han ék teurimong lom. Cuba teungku tanyong dalam Asia tanya. Darurah syar'i bagaimana labit? Darurah, darurah hissi, tapi darurah syar'i kalau. Tapi bèk teungku peugah tu nyoe ka hék dah puskesmas kan? Ya. Tapi kejadian lain adalah pelaksanaan. Sehingga Bakri kira-kira lheueh seumayang poh 8, poh 10 mulai, poh 12 golom putôh. Kemudian geukheun lé peunatar, kamoe tiket pesawat poh 2. Tamong lheueh nyang lhôh sigoe sét teuk ka keu kira-kira hai teun tiket payah woe singoh. Jadi beutôi lé woe je lé. Ka habéh nyoe. Nyan ék sagai nyoe. Ah, watèe nyan keuh baru iteubiet laju surat daripada gubernur sementara dihentikan. Jinoe ka bidah lom kan? Man terkecuali ka geupeugah laén MR nyan hana muphom teungku, meunyoe MR sot, bunoe santap bacut, cit teungoh sigoe teuk, mungken jinoe han santap lé teungku. Ya mungken bapak nyoe tingkat satu ke dia. Itulah yang kira-kira kejadian dapat. Meunyoe nan pakri tatakot aneuk miet, tatakot aneuk miet. Nyoe bèk teungku pike MPU treb berusaha nyang moye geujak cam mata nyan, tidak. Lôn tuan peugah dah bentuk kejadian dalam pertemuan dengan ureueng beri saran. Geuakui nyang bahwa dia adalah min insim babi, produk dari halal, daripada haram, tetapi kenapa harus lid darurati ghilan? Cuma tinggai ka watèe darurah, ka nyoe tingkat lagèe nyan darurah, oh ka nyoe pakai laju. Oh golom darurah, bèk lé pakai laju. Kira-kira jih anti jauh-jauh tapeugah, kira-kira jih leubeh-leubeh awai tapeugah laju bahkan siap-siap bèk teuka, siap-siap bèk teuka. Maka nyoe kon lid darurah. Menurut yang dikatakan adalah darurah di dalam syar'i. Kemudian, apabila barang yang halal lagèe nyan dan barang yang haram ka lagèe nyan, kembali kesimpulan bak geutanyoe, haleue dua macam, hareuem juga dua macam, haleue zati, haleue aridi. Dah haleue aridi, hana ék tameumot lé, hana tapajoh makanan bangké beu baru, pajoh, nyan haleue aridi. Dah hareuem aridi adalah lagèe lôn tuan peugah bunoe, nyan hareuem aridi. Kalau demikian, haram itu adalah meureumpok bahaya dua, adakala bahaya jasmani, adakala bahaya rohani. Sudah, itu hana suci di dalam pakaian. Mesin cuci nyang na jinoe bakri niko. Rab hana rumoh nyang hana mesin cuci. Walaupun péng hana, mesin cuci harôh na i rumoh. Alam geutanyoe nangko. Péng hana, HP hana jeuet nyoe buet, nyoe binoe bloe nangko. Meunyoe tangieng bak iman HP hana teusoe-soe jih. Até troh rumoh, cocok HP ngon bak neumiet mat, ha cocok nangko. Adak meunan hana jeuet kureueng penampilan. Apabila barang tersebut adalah rumoh pakai tempat mesin cuci, ngon rumoh pakai aleue meunoe pat beda. Sama nangko. Mesin cuci, ingat neumiet, karena geutanyoe cit na ureueng teungoh rhah i rumoh, trok blub itiek keunan. Maka nyoe kira-kira han suci. Pakon? Karena i dalam diadok, iteubiet, iteubiet keudeh. Lam mesin keu tinggai cit lagèe atra beulangong-beulangong mi bunoe nangko. Tapi pakri cit, ingat neumiet, bajèe neumiet, rhah ilèe beu luwa. Cuci, cuci. Nyan tiek keunan. Nyan jipeutô lam mesin cuci adalah jiputa barang kuto, keu jiputa barang najih. Jeuet, jeuet. Jadi meunyoe nan kon mesin cuci nyang salah, cara pakai nyang hana beutôi. Sa. Nyang keudua, rumoh geutanyoe najih. Pakon najih? Padub boh rumoh nyang na gerasi Honda? Keu hana, nit. Nit rumoh nyang na gerasi Honda. Gerasi moto le nangko. Hana ureueng peutamong moto lam rumoh. Tapi Honda mandum lam rumoh tapeutamong. Até tawoe tapeutamong Honda lam rumoh. Meunyoe tawoe beurangkajan, beurangkapat, peue lom musém ujeuen, taneuk tanyong, meuleuho ban Honda. Meuleuho. Suci leuho bak jalan, na geutuléh lam kitab lagoe, tanoh jalan suci. Peue makna niko? Peue makna tanoh jalan nyang suci niko? Lam ék leumo jibloh ka tangieng bunoe teumulot, mantong tanoh jalan suci cit niko. Nyan ka leupah that meureuh meunyoe teuba tingkat nyan niko. Ipo ék leumo, ipo, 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 ipo. Kemudian tatamong lam poh droe, jilhok ék manok, cap tapeutamong Honda, meunan ban Honda dalam. Ada peutamong jih cit bakri, takheun ka pèn sai paléng. Bèk meuri cit ban Honda meuleuhop. Icok aneuk miet pèn dipakai ija pèn, ha, pèn pèn tu. Puet raya gadoh. Incit najih, incit teumpat iduek najih gadoh. Najih bak sot. Enteuk tateubiet tabloh, tabloh, tabloh. Meunyoe kon lam sajadah, lam musala, lam teumpat éh keunoe. Suci? Hana suci. Padub boh rumoh nyang keu meunan? Ya, niko lah. Keu ka hék di cit. Meunyoe nan pakriban cara jih, nyan bèk lé dipike, dong yak neumi rumoh nangko. Roh keunan leubeh marah lom nangko. Man pakri cit, meunyoe kon tatawoe tarah ban Honda, beuna pat iduek Honda beumeukleh. Atau sama sekali bèk hék that pakri, bèk na Honda nangko. Kana Pak Camat kan, ilôn nyoe lagèe nyoe keutat lagèe nyoe tarang geupeugah lé Pak Camat bak sikula, bak nan bak kanto, bak rumoh sikula, hak ék kujak lé hék sampoe di. Pakriban cara? Cara mudah sekali nangko. Piôh bak keureuja bak kanto camat, hana payah jak meusidroe, peue geubuet that nangko. Nyoe nan cit bèk bloe Honda nangko. Pakri cit bloe moto nyoe hana peureulèe dalam rumoh, atau jak ngon teumpat. Kasa. Nyoe nan bèk tapeugah, bèk peugöt rumoh bak tanoh. Padit droe ureueng tapeugah inoe bèk peugöt rumoh nyoe, padit droe ureueng ék teurimong. Peugöt rumoh manyang nyang mangat tarah. Padit droe teupatéh nangko. Meusidroe hai patéh lé nangko, kana tinggai ngon deungon tapeugah. Meunyoe nan, keu rumoh taubah, ileumèe lheueh peugöt rumoh tameurunoe. Pakriban tameurunoe, bèk tamong laju ilèe. Atau bak tapeugöt perancangan, rumoh-rumoh ka awai sudah alah. Nyoe nyang keuneuk peugöt rumoh nyoe, peugöt gerasi Honda nyoe. Kan, bèk tamong Honda keunan, bèk tamong Honda keunan. Pakri cit idéh keudroe nyoe. Ah, ma pakon teutakot gadôh, moto nyang lé yue peugah nyoe teuh. Aneh bak ureueng tanyoe, gadôh iték, gadôh seumayang maghrib, gadôh ileumèe bak jalan, na padit salén nangko. Ka jeuet keu adat nan. Jadi inilah kira-kira jih produksi yang tanyoe lakukan hal-hal demikian. Ié rumoh namiet bèk nyan cit nangko. Na namiet tinggai rumoh meudua droe karena memang neubi mudah udép lé Allah Taala bèk hék that droe teuh ataupun han geuteumé lé ibu teuh geuwoe. Pak nyang na ié itu mandum cok lé namiet jilap karena namiet nyan geulam jeuet jih. Jisampoh, jipel, jipewarna, enteuk tawoe bèe wangi keunan. Karena peuwangi lantai mandum ka lheueh na nangko. Amban tawoe meukilat lantai, paleng teupikat até sayang keu aneuk nyan nangko. Suci peue han nangko. Hana teuntèe, jeuet suci nyan han, tapeurunoe bak namiet lé. Hai nyak, meunyoe tutong nyak sinyak ateueh haleue, atau kana pampers jih ka beusot, kalon, ka pinah lé ho laén, kacok ija, kacok tisu, kacok beunda lom, kalap ilèe. Kalap ilèe beugleh. Hana lé meuri ié, hana lé meuri èk manok, hana lé, hana meuri. Bèe hana lé, rasa hana lé, warna hana lé. Nyoe geukheun ka iminah najis aini. Antai ka iminah najis aini, makna najis aini teumpat iduek najis. Tinggai teuk najis hukmi. Peue najis hukmi? Amrun maknawiyun, nyan tinggai sagai. Nyan tatinggai beu nyan pakri, icok ié saboh sendok, saboh pluek nyoe limong pat, paléng limong pat sép, iplè beu. Ada icok ija peutrok nyang gleh sampôh. Ka suci. Meunyoe meunan ka rhah inoe bak teungoh rumoh troh luwa karôn. Dua uroe item dong rumoh tanyoe, uroe kleh item lé nangko. Tiga itu nyang nimiet siuroe item rhah. Hai item mereka item lé nangko. Pakon meunyoe meunan, ini adalah teknik alam phon. Karena nyan teungku-teungku dan bapak-bapak sekalian, geutanyoe yang pertama sebagai penanggung jawab rumah tangga, yang di rumoh teuh taneumita rumoh bèk na ié namiet hana, taneumita mèk rhot èk cicak hana, semuanya hana. Jalan satu-satu jih di rumoh, di meunasah, di musala, di meuseujid. Kadang-kadang taangkatlah ureueng nyang hira meuseujid, ureueng nyang troh bak tingkat nyan. Ka itôh èk cicak meudua lhèe pat pakri. Bèk geucok ija geulap, paléng nyan geupel. Bèk kira-kira geusampôh mantong ngon tisu, paléng nyan geupel. Geucok ilèe, èk cicak nyan geumè pluek ubeut saboh, geusampôh tiep lam pluek. Geusampôh geutiep lam pluek. Hana lé, geumè ié lagèe ié ureueng awak-awak boh ié, ié patri. Pluek nyang na ujong, treng geupel. Ka lheueh. Geulap. Ka suci. Idéh, ka suci. Man meunyoe bèk meuseujid pasai, tôh èk cicak lhèe boh teupot, siuroe geulap, payah asèe nangko. Asèe nangko idéh ho seujarah nyan. Tapi meunyoe meunoe pakri, 100 cicak, 100 tumpôk, peugah. Nyoe nan, dah meunyoe lagèe nyan ka jeuet, sabab tapeurunoe keu nyang jeuet. Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, sesuai dengan peurintah nyang lôn peugah meunoe, jeuem karab troh 11.30, tinggai 10 menit. Teuntèe kepada Bapak Ketua LP Pom tingkat 1, neupiôh sampai poh 12.15. Meuhan ka mupok ngon leuhô teuk. Lôn tuan hanya inoe, leubeh kureueng insya Allah lôn tuan lakèe meu'ah dan perluasan, untuk taluaskan pengertian dan pemahaman mungkin adalah di tempat pengajian sendiri ataupun na watèe-watèe yang lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.